Sal kisa swkang hasteo kothorni nobar watwi wathani belai kheno deramungo kwlaimani Charilam block bai khopjak Rongmala ADC village ni Bidabon kamio tongnai Monobala Debbarmani nukhung. Nukhungni tin rokbo haino kwpla kwpla wngwi thangbaikha kothor watwi wama bai. Bini chikon chikon bwsa bwtwibo tongo. Borok tabuk kaham khe pori manya wngwi tongo nukhung kwrwini bai. Bwsaini mung Sanjit Debbarma tei bihik Monobala Debbarma khoroknwino sal thangkhe sal phaikhe buini nogo se samung khlainai rang ajiwi nukhung pusilaio. Tabuksa jor twi phano kothor watwi wamani phiyaba haste haphangni bwkhaktwi khe khoroksa phano bongni nogo thangwi sogwi yako. Tai borokno bahai tong bahai sa abono bo haino kebo naisonai kwrwi, obotwi haino borokni kok silchamung. Haini bagwino haste haphangni chubachu sankha kwrwi nukhungni bigra Tiprajwk. Patimung twinwi tabuk koktwma awaijakmani yagulo hasteni haphang tamo yapri seno abono tabuk mokol kaichomwi naisingjak bigra nukhungni Monobala Debbarma tai bwsai Sanjit Debbarma. এই শিলাবৃষ্টি আইয়া কত বড় বড় আইয়া সব দিক ক্ষতিপূরণ করে দিছে স্যার। এখন ঘরে থাকতে পারেন না? ঘরে থাকতে পারে না, পোলাপান পড়াশোনা করতে পারে না, কষ্ট হইছে। এই সরকার কাছে দাবি ক্ষতিপূরণ চাইতেছে। ক্ষতিপূরণ চাই। আপনি কি করেন এমনি? আমি মানুষের কাছে হাজিরা করে খাই। তখন ঘর দুয়ার তুলতেন পারতেন না? আপনার নাম কি? মনুবালা। এই জায়গাটার নাম কি? রংমালা বৃন্দাবন। বৃন্দাবন পাড়া। হ্যাঁ। তো আপনি কি চাইতেছেন এখন সরকারের কাছে? ক্ষতিপূরণ চাই। আপনার ছেলে মেয়ে মানে কি শুধু, শুধু, শুধু? ছোট, ছোট। কোন ক্লাসে পড়ে? একজন 7-এ, একজন 11। তারা এখন ঘরে ভাঙ্গা ঘরে পড়তে পারে না। ভাঙ্গা ঘর, পড়াশোনা কষ্ট হয়েছে, বহুত কষ্ট হয়েছে। আপনার স্বামী আছেনি? স্বামীও আছে। কি করে? মানুষের কাছে কাম করে খায়। নাম কি স্বামী? সঞ্জিত দেববর্মা। পুরোটা ঘর একবারে শেষ হয়ে গেছে গাদি। পুরাতি। বৃষ্টি এলে থাকতে পারে না, ঘুমাইতে পারে না, খাইতে পারে না, কষ্ট। সরকার কাছে এখন ক্ষতিপূরণ কিছু পাইলে উপকার হয়, না? জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akhosong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rokbo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 936282 4